Salam kepada imum dan pengikut imum. Sekian dari saya. Takbir intiqalat. Mana takbir intiqalat? Na takbir ihram. Pakon kheun takbir ihram? Karena dengan takbir tersebut mengharamkan sesuatu yang sebelumnya halal. Sigohlom tatamong lam seumayang peugah haba haleue. Sigohlom tatamong lam seumayang tageumaru-geumaru meusambong-sambong haleue, hana hareuem. Sigohlom tatamong lam seumayang makan minum haleue. Gara-gara ka tatakbir tatamong lam seumayang ka hareuem. Maka kheun takbir nyan takbiratul ihram. Takbir yang menjadi penyebab haram perbuatan sebelumnya halal. Ka kheun takbir ihram. Adapun takbir intiqalat, takbir sebagai bentuk perpindahan tanyoe dari satu rukun ke rukun yang lain. Tanyoe teungoh posisi dong, ingin berpindah ke rukuk, takbir. Dari posisi rukuk, ingin berpindah ke iktidal, takbir. Manggi kheun sami'allahu liman hamidah, gara-gara cerita Abu Bakar. Abu Bakar gara-gara teulat geutamong lam masjid, watée Rasul watée nyan ka geurukuk, kana geurumpok ikot Rasul bak rukuk, geukheun alhamdulillah lé Abu Bakar. Geubri thée lé Jibrail bak Nabi untuk supaya Nabi watée geubangkét iktidal, geulantoe peugah bak Abu Bakar, lantoe peugah Abu Bakar, "Droeneuh pujoe Allah, nyoe ka geudeungoe lé Allah." Kan Nabi sira neubeudôh neukheun, "Sami'allahu liman hamidah." Arti jih Allah mendengar orang yang memuji Allah. Ha, nyan dasar warid jih lagée nyan. Kemudian yang selain beudôh keu iktidal keu mandum Allahu Akbar. Ha, treun dari iktidal keu sujud, Allahu Akbar. Treun dah beudôh dari sujud keu antara dua sujud, Allahu Akbar, dan seterusnya. Watée tabaca takbir intiqalat nyan, hukum baca takbir intiqalat na wajéb? Hana kan? Teukeudi hana geubaca intiqalat, hana geubaca takbir intiqalat, langsung geutreun keu rukuk, sah seumayang? Sah. Tapi takbiratul ihram na wajéb? Takbiratul ihram wajéb, rukun seumayang. Meunyoe takbir intiqalat kon. Watée sidroe imum geujak peurayeuk su bak takbir intiqalat, peurayeuk su nyan pakon? Ha, tanyong bak imum bunoe. Ai lôn peurayeuk su, lôn jak bi thée bak ureuëng likot bahwa lôn ka lôn neuk rukuk. Nyan meunyoe nyan tujuan bateue seumayang. Geukheun lam basa kitab, taniet tambéh. Tambéh untuk bi thée bak gob. Kiban jimangat bék bateue seumayang, watée lé teungku imum geutakbir intiqalat, geukasat lam até nyan geubaca salah saboh zikir lam seumayang nyang baca nyan. Atau biasa geukheun lam kitab kasat zikir. Mana kasat zikir kon geukheun lam até nyoe lôn niet keu zikir, kon meunan. Tujuan geupeurayeuk su karena nyan untuk bacaan zikir, nyan mantong na tujuan lam até ka jeuet. Nyang bék geuniet lam até untuk lôn neuk bi thée bak ureuëng likot bahwa lôn ka lôn neuk rukuk. Nyan kasat tambéh kheun. Atau hana kasat sapeue, hana kasat sapeue, bateue cit seumayang. Cuman na pendapat yang ringan dalam kitab Fathul Wahab, geucukupkan taniet bak takbir phon that. Takbir phon that teuh watée rakaat phon habéh baca surat, taneuk takbir keu rukuk, nyang inan mantong taniet, palaén sampai trok bak saleuem hana teuingat teulé. Nyan na pendapat nyang geucukupkan inan. Tapi na cit pendapat memberatkan bacut. Rata takbir intiqalat payah niet. Man timbul pertanyaan balek, man teungku nyang dong imum hana geuniet, hana geuteupeue pakri? Ata nyang hana geuteupeue ka u likot peumeu'ah. Karena nyan termasuk ma yakhfa 'alal awam, perkara yang tersembunyi bak ureuëng awam. Jangankan ureuëng awam, meunyoe ureuëng jak beuet dayah 2 thon han geuteupeue lom man. Karena lam kitab ubeut hana geupeugah. Jadi meunyoe nyang ka u likot hana geuteupeue, nyan geupeumeu'ah, hana payah yue qadha seumayang gob. Bék singoh tajak peubrat masyarakat, iron padum thon ka neudong imum, 15 thon. Berarti 15 thon bina ureuëng ikot droen yue qadha mandum. Nyan memberatkan, hana trok keunan agama. Jadi meunyoe ata nyang teusöm bak ureuëng awam nyoe geumaafkan. Tapi semenjak ka geuteupeue, nyan jeuet lé. Ha, meunyoe ka neuteupeue huköm, nyan watée neudong imum, paleng kureueng takbir pertama untuk rukuk beuna kasat untuk keu zikir, bék neukasat untuk peuingat gob dan bék hana kasat sapeue. Adapun takbir-takbir selanjutnya walau lalai tuwoe hana rhot taniet sapeue, hana upu. Na pendapat lam Fathul Wahab nyang geucukupkan bak phon mantong.